Lai Siangtho kong sim ding a, den in ah, Cicin in ah hong simsakna mun a om a, Mark chapter 11, Marka bung 11na, cang 1 panin ah 11 tan, sau sim tak hong sim ding ka hi. Marka, Mark chapter 11, verses 1 to 11. Jerusalem khuanai Bethphage le Bethany khuaneute a omna mun Olive mual a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih a masawl a, mai-a om khua ah va pai unla, khua na tun phetun kuama tuan ngei lohna lano, ahih kei leh sabiltung khat khau a kikhih na mu ding uh hi. Tua hong sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in bang hangin tua la khau sut na hi uh hiam hong cih leh, Topa in deih hi, ci-in, tua ci le uh cin, kong kai kik pah ding uh hi, ci-in gen un, a ci hi. Amaute gel pai uh a, kongzing a kong gei khatah lano, sabiltung no a kikhih khat a mu uh hi. Tua khau a sut pah uh hi. Tua kima om mite in bang hangin tua sabiltung no khau sut na hi uh hiam, ci-in a dot uh ciangin, Jesu vaikhak bangin a gen uh leh, bangmah cih nawn lo uh hi. Jesu kiangah tua lano a tunpih uh ciangin tua tungah puan phah uh a, Jesu a tuang hi. Mi tampite i mapai nading lampi ah puan na phah uh a, mi pawlkhatte in lo lai panin singhiang a phah uh hi. Jesu a pai-a mite le a nunga zuite in Pasian phat un, Topa tangin hong pai mipa, ahih kei leh Pasian mina hong pai mipa, Pasian in thupha ngah ta hen. A hong tung ding i pu David ukna Pasian in thupha pia ta hen, Pasian phat un, ci-in a awng uh hi. Tua tan sim ni in ah, tua ciangin ah mun khat kong sim nopna lai a om a, John chapter 12 ah mi nam li, the four types of people, John chapter 12, hih lai zong om in cin, 16, verse 16 to 19 maw. The same passage a kibang veve ahi a, hi leh zong hih lai-ah mi nam li a gelh kha. Tua hun laitakin a nungzuite, Jesu nungzuite in hih thu a khiatna, cih ciang Jesu kipahtawina thu a khiatna a thei kei uh hi. Ahi hangin Pasian pianzia nei-in Jesu a thawhkik khit ciangin Lai Siangtho ama gen ahihna lam, amah gen ahihna lam, ama ading ahih bangin a piang ahihna thu a nung phawk uh hi. Jesu in han panin Lazarus samin sihna panin a thawhkiksak mihonte in tua thu mah gen belin nei uh hi. Jesu in tua bang na lamdang lian a bawl thu mihonte za khin uh ahih manin amah a dawn dingin a hong pai uh hi. Tua ciangin Farisai mite khat le khat kiho luimin, bangmah i cih zo kei ding hi, en un, mi tampite amah a zui khinta uh hi, a ci uh hi. A kammal i sim Topan hong malsawmsak hen la. Kei cough and cold nei ka hi a, tuni phalbi kitun ang kitun ka hi a, nong theihsiam ding uh hi cin. Khalam spiritual lessons from Palm Sunday maw. Hih lai-a Hosanna cih pen neu khat i gen ut uh a. Hosanna pen save now or save us now cihna hi a. Hong honkhia in cihna hi a. Bible ah hi a, 2 Samuel ah, bung 14 cang 4na zong nupi khat in ah David kiangah a pai a. Amah pen Absalom in a sawl ahi a, Absalom min ding a sawl ahi a. Amah pen David kiangah bang va gen hiam cih leh, kumpipa aw, kei hong honkhia in, save me, ci ve, ahih kei leh help me, a ci a, bang a kong panpih nading, ci-in a dong a. Maw, tua bang thu a omna mun ahi a. Hih lai-ah hong panpih in cih pen a context i et leh, Kei hong honkhia in, ahih kei leh kei hong dal in cihna hi a maw. Hi leh zong Jesu tungah pen, Jesu aw, kei hong honkhia in cihna ahi kei a. It's not a cry from a political salvation. Topa Jesu i a ngimtak pen, amau Jesu pen Messiah hi dingin, Rom-te delhkhia dingin, Messianic kum tampi, Jesu tawh kumpi a pangkhawm ding cih ngaihdan a na nei uh ahi a. Dena i simna munah, Pasian mina hong paipa, or the one who comes in the name kici pen Messiah cihna hi a. Tua Messiah pen tuni-in ah hong tungta hi a ci dan uh ahi a maw. Tuni-in hong tungta hi-in, tua amau ngaihdan a bel, Rom-te delhkhia dingin, Judah-te pen freedom om ta ding cih ngaihdan nei ahi ve uh a. Jesu i political, aman ah leitung vai-ah Rom kumpite va delhkhia a, ahih kei leh amah pen kumpi David tokhom ah tu dingin hong pai nai kei a. Tua Messiah hong tung ding pa danin a ngaihtuah uh ahi a. Jesu in ah galdo dinga suaktasak ding ahi zong, ahih kei leh amaute honkhia dinga amau ngaihdan pen Jesu ngaihdan, Jesu hong paisan hi lo ahi. Khalam a suahtakna, lungsim taka suahtakna, eima nuntakna, eima mimal a hong kan mawhnate pana suahtakna, Pasian sunga suahtakna tak pen maw, tua spiritual freedom i cih pen Jesu in a intention ahi a, that will lead to eventually political freedom. Hi leh zong amau ngaihdan a pen Jesu in ah tua Rom-te khawng notkhia mai ding dan a ngaihsun ahih manin, tuni a tua Hosanna cih pen, save now or save us now kici pen, it's a cry for help. Hong panpih in cih ngetna hi. Pahtawina sangin ah maw, banga hong panpih in, panpih ngai mahmah ka hi uh hi cihna hi cih tua a masa in i gen nuam a. Spiritual lesson from the donkey. Khatna, tua lano ka cih ciang zong sanganno cihna hi a maw, i pau tampi a kihel a, sanganno i cih leh, ko khua Dinote pawl thu hong gen in ah, sanganno a cih leh ka khuate un a bang sangan hi ding hiam ci a thei mahmah lo zong a om a, lano ci leng zong a thei tuan lo ding. A kileh dik pen, a kinaihpih pen a i theih baih ding bel sabiltung kici leh bel a biltung ziuzeu ahih man kithei zaw deuh mai thei maw. Bangbang hi leh khatna, tua sabiltung pen a kikhih ahi ve. A kikhih ahih manin ah Jesu in na pai uh ciangin, tua sabiltung pen na muh ciangin ah sut un ci ve, a khihna pan. Maw, untie it ci ve. Khatna a poimawh mahmah pen sabiltung a kizat theih nadingin a kikhihna pana suaktaksak maw, ahih kei leh a kikhihna pana sutkhiat ngai hi ve. I nuntakna hong khih om ciat ahi ve. Kei hong khih pen no hong khihna tawh kibang lo mai thei. Maw, ahi hang, in some way, bangci hiam khat ah pawlkhat i lungtom mahmah in ah, tua zong kikhihna khat hi. I ut teng gen suk gawpin, min bangci thuak ding, thuak lo ding cih ngaihsun loin, tua zong kikhihna khat hi. Pawlkhat in gen ngam lo lawmlawm in, a sungah tuntun in tua zong khihna hi veve maw. I nuntakna kibang lo hi. Jesu hun lai-a te a ding a bel political freedom na lamen gige hi ve ua. A hang bel David kumpi tokhom a tut lai bang cih ngaihdan khat na na om ahih manin ah, tua ding dan a a na gel man un ah Jesu nungzuite in ah, tu hun bel Topa pen kumpi bang a pai dingin, nasia taka Rom-te delhkhia ding a cih leh a kal kik sunga Jesu pen singlamteh tungah khailup a om mawk e. Tuni-in ah kong gen nop khatna, bangin hong khih hiam cih i et ding poimawh ka sa maw. I lungsimah lungkhamna in zong khih thei ei. Natna in zong khih thei mah ei. Ahih kei leh innsung kituah lohna in zong khih thei ei. Tua hong khihna pen ei le ei kisut thei lo hi a. Maw, sabiltung pen amah le amah kisut thei lo ei ve. Jesu in sut un ci ve, a command pen. Va pai unla, na mu ding uh a, sut un. Tuni-in ah sut ngai vive i hi a. Pasian thu in hong sut thei a. Maw, Pasian Kha Siangtho in hong sut thei a. I nuntakna tua sut ngai, release ngai maw, to set free ngai i hih dan tua khatna i gen nop ahi a. A nihna, a keyword, tulai-a pau leh a password pen maw. Password i cih leh zong tulai khual i zin ciang a password te bang e tam a tam mai. Singapore banga, a passport banga visa tawh va tung hanga, i va tun leh gamdangte banga mi khawng, banga immigration officer te cih khawng a om ding sak leh na om lo in ah, screen om in ah, a screen ah i mit hong la in, i mai hong la in, "You are welcome," ci hi ve. A hang bel ei i mel pen amau amau sungah na na koih khin ta ahih man, a kisel thei lo ding, hihte bel kisel thei ahih man, i mittang khawng kisel thei lo maw. Mittuam la kibulh thei lo photphot ahih ciang. Tua kong gen nop pen leitung khantohna passcode cih khawng a tam mahmah. Hih lai-a lano sabiltung passcode pen the Lord need it ahi ve. Topan a deih ci ahi ve. Topan a deih cih pen na passcode hi. Nang zong maw, you yourself, nang zong the Lord needs you ahi ve. Topan nang hong deih ahi ve. Ei lo a Pasian in na tampi bawl khin e. Leitung a bawl ding lai-a hong holimpih lopi. Tuipi San a kai lai uh bang uh a, Moses bang i bawl ta dia Pasian in ci lo. I Pasian pen self-sufficient hi mahmah napi, a hiang ama gam nasep nadingah, hih leitungah ama gam nasep nadingah, the Lord needs you. Topan nang hong deih. Topan hong deih ciat maw. I pansan, i pan theih dan kibang lo mai thei, i siamna kibang lo mai thei. Hi leh zong Topan hong deih ahih manin ah, tua a nihna i gen nop ahi a, you are needed maw. Because God needs you. Pasian in hong deih ahih manin ah, tuni-in ah tua a nihna i gen nop ahi a. A thumna, you are to carry Jesus ahi ve. Jesu na puak ding hi. A lauhuai mahmah khat pen, a sabiltung pen suaktasakin, Jesu la tuang kei ta leh, a meaning om lo ve maw. A sabiltung pen khau a kikhih pen a sut khin ta a, a sut khit ciangin Jesu a tungah a va tuan kul ahi ve. Tuni-a ka piangthak i cih hangin ah maw, khau a sut khit i hih hangin ah, i tungah Jesu i hong tuan kei leh purpose nei lo lai hi ve. Pawlkhat piangthak mahmah, a testimony bang dong leng, vangam a kikhawh lut mai ding hi leh kilawm. Hih sanga testimony hoih zaw om kenteh kici leh kilawm. Hi leh zong Jesu a tuan loh ciang amau zong a luvai ahi ve. Bangci dan a leh ka pianthak dan ci ahi ve. Tua ahih manin a tungah maw, tua sabiltung lano tungah Jesu a tuan kul hi. Tua Jesu a tuan ciang zong a sabiltung pen dak henla, kei ka thupit dan ci leh a Jesu pen liah leh hoih lo zaw e. Jesu, to make Jesus visible ahi ve. A poimawh pen Jesu mi teng muh theih dinga a puak ahi ve, poimawh maw. Tuni-in ah, Topa in ah i hinkhua, i nuntakna ciat ah, officer a kai i om a, i nasep dan tuam ciat ahi a. Pasian nasepna a nuam mahmah khat pen government officer, very committed. Tuate tawh kikholhkhak a nop a nuamsa kei ve ua, pastor ten zong. Bang hanga cih leh, they have a great influence. A testimony uh na hoih lai. A office ah zong influence na na nei. Lokho Mau tun a retire ta a. Lokho Mau pen Income Tax Commissioner, Chief Commissioner a retire man ahin ka thei a. Amah pen Ni khat hih lai-ah ka kimu a, hih lai ka cih ciang, Ulubari ah income tax te in party na bawl in ah, ahih leh kei bang dingah va pai ka hiam cih leh Pu Thiau Za Khup hangzo in ah, gamvai, maw, innvai, CBC nei gamvai dotnop hong nei ahih ciangah ka va pai leh Lawkhaw Mau le Thiau Za Khup hangzo pen na tu in ah, room khat ah, cold drink na dawn in, ahih leh a gei-ah room, ballroom khat ah, sa vengvung ah a dang teng in ah ciak zen ah zu dawn ahi ve ua. Ahih leh amau la ulian hi in, amaute nih in zu dawn lo. Dawn lo bek hi lo a, cold drink dawn in dak 9 tan khawng kingak leh tua zawh ciang kipaisan ta ve, ci ahi ve ua. Thupi ka sak dan, ko pastorte zong tua bang lakah om le ung, pha nading hai maw cih ding kiom le kilawm maw. Tua ahih mana tuni-a kong gen nop tak pen, ka nuntakna Jesu a kimu thei hiam, ci hi ve poimawh. Jesu min kei nuntakna a mu thei hiam? Na dang teng mu thei kha inteh maw. Hi leh zong a poimawh mahmah pen Jesu, visibility of Christ. Jesu Khrist pen kei hinkhua panin ah mi na mu thei hiam cih pen tuni-in ah i kidot dingin i deih uh a. Tua sabiltung in ah Jesu a puak ciangah ka deih khat hong gen lai leng ka gen khak loh, hih lai-ah ka gelh loh khat a om a. A sabiltung pen kuama tuan lohna ahi citciat deihhuai mahmah. Mi teng tuan nasa, Hitler tuanna bang, ha? Nero tuanna bang na hi leh a Jesu tuan ding pen a meaning tawm nei ve. Hi leh zong kuama tuan lohna a cih tektek pen, Jesu zong kuama tuan lohna tuate a tuang nuam ahi ve. Kuama tuan lohna i cih ciang maw, train nai loh, untrained cihna ahi ve. Unskilled zong cih thei, tame, untamed zong cih thei. Sinsak nai loh. Ka neu lai-in ah class 3, 4 ka sim, no, class 3 lakah lawi ka cing a, lawi cing kha na om uh leh, kei generation te ciangin lawi kicing ahi a, zingkal in ah LP school ah ahan bah, ani su bah, ahum su bah, mari su bah ci-in ah va kikah in, zingkal ah, zingsang ah a kai zong half suti om lai. Zingsang ah football pek hun bang omsak lai uh. Class bel tam kikai khol lo cihna hi a. Kai zawh ciah inn kitung, an kine, lawi tawh kikuan. Ka lawi uh pen Burma pana hong kizuak, ka nu le ka paten a lei uh ahi a. Burma lama lawi pen lo kai thei hi-in, hi leh zong amau a tung na tuang lo ahi ve ua. A tung a tuan, a nungzang bang zutsak leng deih lo. Kei tuang thei ngei lo. In ah khau tawh, tua lawi, i lawite teng mi nuamtaka lawi tunga tuanga la sa heuhheuh a, ei i lawi khau tawh zuizui mai cih zong nuam lo ve. Ahih leh kha thum kha li tua banga ka zuih zawh ciang ka ute khat, ka cousin, ka ute khat in ah, "Nang tutan tuang lo maw?" ci. "Hei, tuang lo, tuang theih lo," ka cih leh, "Bangci lawi ahi a, kiphasak na e," ci. "Kua, pai o, ong khato ning ei, a lawi tungah ong tuangsak ning ei," ci. Ong domto, a lawi tung ka tun leh a lawi pen kitawm mai. Kitawm mai, tai-in kitawmin lei tak mahmah kia. Lei tak mahmah lawi tung pana tuk zong nuam lo hi ei. I lu bang vai. Ahih leh aman zong bang cia ci, amah zong a tungah kikhawh to. A lawi in ah, taipih in ah, lawi bual maw, madi, tua lawi bual sungah amah zong a lu a tulut e. Ong thawh to bang ciang a mai zong kimu lo. Buan a dim e. Lawi khawng a kitrain kei le maw, amah tuan thei lo ahi ve. Hih lai-ah sabiltung pen Jesu a tuan nak leh buai lo. Tuni-a kong gen nop, mi kua peuh Jesu i tungah tuangsak leng buaina om lo. Maw, Jesu tawh kituak mahmah dinga Pasian in hong bawl ahi ve. Untrained, trained, untamed cih om lo. Jesu a tuan nak leh the Creator, Pasian, ganhing teng bawlpa i tungah hong tuan nak leh ei tawh kituak mahmah ding hi. Tua pen i gen nop hi maw. In, a banah nih khawng kong gen nuam lai-a, you are to be under his control maw. Jesu in tua lano pen a pai nading direction pia hi ve. Koi lam a pai hiam cih leh Jerusalem khuapi sungah lut ahi ve ua. A nasat ding dan, mipi a tam ding dan, a mai-ah a pai, a nungah a pai, tuate in a kiko a Hosanna ci. David tapa, tua a keyword pen David tapa. Hua peka Old Testament a David suan pana Messiah hong pai ding a kici pen tuni-ah amah ahi a ci nuam uh ahi ve. Tuni-in ah mihing lam pana bel hih lai-a ten kumpi ah a bawl sawm hi. Hi leh zong a Lai Siangtho i et leh khuapi sung hong lut taktak ciang a mihonte paikhia ta maw, om lai maw cih i Bible in gen nawn lo. Bethphage lak maw, Bethany lak pana hong pai lai un a lampi ah kilometer 2 ahi a, tua sungah bel kiko petmah kiko hi. Jesu in tua la tungah, ganhing tungah tu in ah lampi a lak maw, pai nading a hilh hi. Tuni-in ah ei nuntakna ciat ah zong Pasian i tungah tusak peuh leng, ei nuntakna tuangsak leng, i nuntak nading aman hong hilh ahi ve. Hong lamlak maw. Amah in i pai ding dan hong hilh. Tuni-in ah tua hong tuang, Pasian tuangsak zel, a dang tuangsak zel hi leh zong buaihuai ve. Ahi zong Topa i tungah hong tuan nak leh, Pasian in direction hong piak nak leh maw, i nuntakna buai lo ding hi cih tua i gen nop hi in. Tua ciang a poimawh mahmah pen, tua la pen, tua sabiltung pen pahtawina teng Jesu in tangin, kuaman a sabiltung tungah, "Good job," zong na ci lo dan ahi ve ua. Kuaman a la pen kuaman na phawk vet lo ve. Tua The Beatles te a tangthu ah John Lennon pen in ah, "We are more famous than Jesus," cih statement a bawl. A tangthu ah na thei ding hi uh cin. Na sa lua. Beatles te minthan lai banga tua, a first time US a airport ah hong tuk leh mi pawlkhat bang nai 3 nai 4 bang airport ah na ngak ta uh. A Beatles te zong mel hoih mahmah citciat uh e. Tulai-a te bang khol loin smart zitzet uh maw. Tua tangval hong paikhiat uh leh kiko uh in pawlkhat bang sibup liang ei ve uh. A nak, a na thupit ding dan. Jesu sang popular zaw i kisak ding lauhuai maw. Topa domto gige i hih ding thupi ei. Na neih leh zong maw, i neih leh zong Pasian minthangsak leng, i pil leh zong Pasian minthangsak leng maw. Ahih kei leh cihtheihna, hauhna, pilna, siamna i zong, leadership i neih leh zong tua Pasian minthan nadingin zang gige leng. Tua hi leh Topa in ah hong zang ding hi. Hih lai-a sabiltung i gen laitakin Bible siamten hi ciacia i ve uh a, puan a phah uh, puan a phah uh. Puan phah in ah, a puan phah tungah a sabiltung in tuan. A sabiltung i tot zawh ciangah a puan lak thei mai hi lo ei ve uh. Mipi tampi na tuan. Pawlkhatte na gen ciangah a puan zong lak theih nop lo a sia hi ci ei ve. A kituan pen maw. Tua zah a sia hi. Tua ni-in ah Jesu pen mi tengteng in ah He is king. He is the coming king, na na ci uh hi. Tuni-in ah, Topa pen pahtawi, thupitsak, poimawh gige hi cih tua quality tua tengah i gen theih hi in cin. Then the four groups, there were four groups in that, tua mipi lakah group li Johan in gen ei ve. A number one a gen pen the disciple of Jesus gen ei ve. Hih lai-ah Judah Iscariot zong om na lai ahih manin the 12 disciple of Jesus. Jesu naih mahmah a pai mai thei. Jesu mi a sang sing in ah, Hosanna ci-a a pahtawi lakah a disciple Peter-te bang tua ni nuam a sak ding dan. Khua dak in cin, tuni na thei ta uh hia, ko fisherman nong cihcih uh, ka zuihpa uh fuh tho hi lo hia. Maw, tuni a ko ka zuihpa uh, bangmah nei lo na cihpa uh kumpi ahi ve ci dan ah. A nungzuite zong tua ni-in ah a lungsim mah ah Jesu i, Jesu a frustrate ci leng a lungkiat huai dan Jesu a ding a. Kum thum sung hilh ta leh zong man kha lo ei ve uh. A thawh zawh ciang a Kha Siangtho Pentecost ni a theihsakna hong neih ciang Jesu mission pen thei kim pan uh ahi a maw. Tua hi kei leh Topa Jesu in ama hong paina san a gengen hang man kha lo ei ve uh. Tuni a zong ZCF sungah thu i gengen hang a na man het lo na om uh leh a lauhuai ka sak dan. Maw, thu kigengen in zong ngai hoih mahmah, hi leh zong man lo. Tuni a i gen nop pen nungzuite Jesu tawh kum thum kikhawl ta, tuate in ah Jesu mission pen, kumpi khat, leitunga kumpi. Tua hi ve leh tua, Mark, James and John te unau in ah Jesu kiang va pai in ah, Topa, na gamah, khat na vei lamah, khat na tak lamah ka tu thei ding uh hiam? Nang kumpi ding na hih manin ah na kiangah kong tu nuam uh ci ve. Cabinet minister dinga kitu ei ve uh a tua. Maw, ei gam danin gen ding hi leng, Jesu nang chief minister na hih leh, na kiang tuaktuak ah ko ung tu le ung. Amau ngaihsutna le Jesu hong paina kituah loh dan. Jesu in a dawnna ah, kei gama nasem dingte pen silate, servant, slave tawh kibang ding hi ci e maw. Tuni-in ah, tua a khatna. A nihna, the crowd who witness Lazar han pana a thawhsak a na mute ei ve uh a, hih lai-ate zong. Lazar han pana a thawhsak miracle mute. Tuate ahih manin ah amau Jesu pen tu nunga, ahih kei leh tu nungkal sunga maw, nungkha ah maw, Lazar thosak hi ci-a tua witness uh ahih manin ah Jesu Hosanna na ci ei ve uh a. Tuni-in ah i nuntakna ciat ah miracle zong om mah ei. Maw, na lamdang zong mu thei. Damlohna pan hong damsak. Ahih kei leh i thunget manin ah lawhcinna bang hong pia. Ahi zong lawhcinna i neih zawh ciang zong alignment Pasian tawh i lungsim kituak tuan lo om gige hi ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah mipite, tua bek hi lo-in ah a na lamdang bawlte a na za, damlote damsak, phakte a siangthosak maw. Tuate ama nasepna a za tampi na na om dan ahi ve uh a. Galilee a damsakte, ahih kei leh Judea gam a damsakte, tuate in ah, tuate in damsakna a zak manun Jesu hong zui hi. Tuni-a i Christianity pen cultural Christianity hong hih zelna tua munah om ei ve. Jesu tawh kizom kha lo. A thu za, maw, hearing about Jesus but not having relationship with Christ. That turned out to be a cultural Christian, maw. Tua hang a cultural Christian ki-om ei ve. Christian ka hi kici-in ah, hi leh zong Christian gimnam nading om lo. Tua bek hi lo in ah, a lina the Pharisees. Mi nam li in ah Jesu Palm Sunday ah na zui ei ve ua. Tuni in ah, to which group do I belong? Maw, disciple te zong hi kha thei. Ahih kei leh miracle i muh man a, maw, Lazarus a pen a nungkal mahmah a Lazar han pan a thawhsak ahih manin ah Lazar sihna pan a a thawhsak a mute hi mai thei. Ahih kei leh hearing about the miracle of Jesus, Jesu in na lamdang a bawlte a na za group zong hi thei. Ahih kei leh hiah Pharisaite pen, they say, Jesu tawh kituak ngei lo ve Pharisaite. Amau ngaihdan a Jesu hong pai lo ei ve. Amau lamet dan a Jesu hong pai lo ei ve. Jesu in buaihuai a sak pen ahih leh tua Pharisaite buaihuai sa ei ve. Damlote buaihuai sa lo. Maw, mawhneite, mikhialte, cawnsiate, tuate buaihuai sa lo. Hi leh zong buaihuai a sak pen dan bangin Jesu in na a sem hiam? They go according to the book te buaihuai sa ei ve. Tua ahih manin ah tuni-in tua reflection dingin i deih a. Then I want to close with three things maw. Thu thum tawh, i denin i gen khin ta, and I want to repeat it but differently. Hosanna a cih pen, it's a kind of greetings. Temple Mount, Jerusalem nidang ciang zong na pai ding uh a. Tua Solomon Temple omna pen a high up, a sang to ei ve. Sang to ahih mana i pai cianga step a pai toto ei ve. Kah toto ei ve. Tua hanga Sam 120, 21 ci te en leu cin, en leu cin, the Psalm of the Ascent ci ei ve. Kahtohna Sam maw. A kahtoh kawm uh a tua Samte sa ei ve uh a. Tua a tung vum Solomon Temple omna hong tun tak uh ciangin ah bang na ci uh hiam cih leh Hosanna na kici ei ve uh a. It's a part of greetings. Tulai in ah hello cih bang greetings i nei a, dam maw cih khawng i nei a, maw, na pha na uh hiam cih khawng i nei a. Hi leh zong tua Judate mun tuamtuam pana, gam tuamtuam pana Jews te hong pai khop a, tua Temple Mount ah hong kimuh tak ciangin, it's a part of their greetings. Se lo ei ve, Hosanna va cih zong. Save now. Let us, God save us now cihna bel hi. Hi leh zong, it's a kind of cry. Pasian kiangah hong ton, hong honkhia in cih ngetna hi. Tua ciangin the one who comes, who comes cih pen hih lai-a Messiah a hong paipa. Ei ngaihtuah dan a bel Bible in a hong paipa a cih gige pen, it's about Messiah coming. Messiah hong pai ding cih a genna ei ve. Tuni-a Pasian mina a hong paipa a kici pen, that's about Messiah. Tuni-in ah a gen nop tak pen, you are the Messiah. You are the expected, the one who is going to come. And you are now coming, a ci ve maw. Tu nong pai ta hi. Khristian nuntakna, i Bible in a gen nop leh ei hinkhua a kituah loh hun a tam mahmah. Jesu pen ei lamet bangin hong pai kei a, i thumna zong i lamet bangin hong kidawng kei a, i thumna zong damsak in i cihcih zong damsak lo thei. Dam lo ding i cih zong dam thei. Pasian vai en thei lo i ve. Tua ahih man Pasian in ah ei lamet bangin na a sem kei a. Tunai-a scientist te in ah paper khat a gelhna uh ah, a gelh khak khat uh pen, American president, American te president peuhpeuh Beijing ah, China ah a va hawh ciang maw, a va official visit a va bawl ciang, America te president a tun ni ding pen ni suak sitset gige ve. Cloud zong om lo, Beijing tungah. Bang dinga tua om, tua bang hiam cih leh, a zingkala China tena tua hih sum meiteng, chemical theh, vanleng tawh na theh in, tua pen guah a zumangsak khin ahi ve uh. Tua hanga guah om lo sak thei hi ve uh, tulai-a ten. Vantung lama mei om letlut teng zong lenna tawh phul in ah, chemical a theh uh leh guah teng, guah a zusak in, America president te hong lut cianga mei khat zong om lo gige ve. I leitung siamna zong lamdang maw. Pasian bawlsa hi in ah amau bel tua guah a zusak. Tuni in ah mihing pilna pen saupi tung ta leh zong, a tawpna mihing pen mihing ei ve. Pasian hi lo. Eima ah the one who comes, tua tawh i hinna, kei a dinga hong paipa tawh ka nuntakna a kizop ding a poimawh a maw. Eima Khristian nuntakna ah zong, is he traveling with you? Amah tawh na tonkhawm hiam? Amah in nang nuntakna hong sukha hiam? Maw, a zawhna ah tua Save us now, Hosanna kici pen hih lai-ah Bible cang nih kong gelh a, Psalm 118, verse 25, 26, Zechariah chapter 9 and verse 9. Hih lai nih pan a kilai ve tua. It may be mundang ah zong om lai kha thei. Tua hong gen, a tomin gen pak leng. Jesu in ah Thuciam Lui, Old Testament ah a kigen pen kei ka hi ta, ci a hong pai hi. Keimah ah fulfill ahi ta. Maw, tuni nute naute, Jesu hong pai ding, mihing banga hong pian ding, hong pai kik ding, second coming zong. Mihing banga hong pai ding pen tampi prophecy a om a, a kigen khin a. Hih lai-ah zong amah mah in ah fulfill, a taktaka hong subucing ahi a. Tuni a Palm Sunday ni-in zong hih lai, hih Bible cang nihte, he fulfill it. Tuate fulfill ahih leh, he's coming again is also going to be true. Maw, hong pai kik ding ka hi a cih pen, hong pai kik ding bek hi loin, Sawltak Acts a lian 1na ah, amah Olive mual pana kilato na muh bangun, amah zong tua hong kumsuk mu ding na hi uh ci hi ve. Tuni-in ah leitung gam kidona tawh, tu laitak i an huan nang zong i nei kimna hiam kicih hun ahi a. Bang hiam i cih leh, sawt deuh hong kido le uh, i singtangpa dana meihol tawh, sing mah tawh an i huan kik bang kul mai thei. Gari a zong tuang nawn lo a, rickshaw khawng a i tuan mai kul le kilawm ahi ve a tawpna, hong kidodo mawk le uh. I leitung a siattak dan, tua laka teng hih manin, hih lai-a the one who comes pa in ah, ni khat ni ciang, "I am going to come again," a ci pa ahih manin ah, hong tun ni ciangin Topa laktoh mi, Topa tawh lungdam takah a kituak ding mi i hih ding poimawh. A hang bel hong pai ding ahih manin maw. Tuni-in ah tua teng tawh ka thugen hong zawh sawm ka hi a. Hi leh zong thu ngen khawm leng ka ut a maw. Palm Sunday ni ahi a, lano sabiltung pan, hinkhua panin ah, amah a kizatna pan, nang le kei nuntakna, example khat hong gen pak leng. Ya, 1964 in Shillong ah. That's a way back. 1964 cih pen kei a hanbah ka sim kum ahi a. 1964 in Bakht Singh Shillong ah a pai a. Khasite na cial ei ve ua. Khasite dim mai. Ahih leh dotna Sunday afternoon khawm kikhopna, Bakht Singh pen tua banga thugen minthang kimu lo ahih manin ah, Khasite in ah dotna na dong uh a, a dot pen, Why you are very famous? Bang dinga minthang mahmah na hiam, ci ei ve ua. Baksingi a dawnna a hoih dan. Aman ah Palm Sunday ni-in ah lano tungah maw, sabiltung tungah Jesu a tuangin, mi tengin Jesu a pahtawi-in, tua a pahtawina a nuai-ah a tuanna a sabiltung pen kei ka hi ci ve man. Ka tungah Jesu ka tuansak manin, tunin nang mi minthang nong ci uh in, Jesu kilakhia leh bangmah hi lo ka hi ci ve. Bangmah hi lo. Kuamah nong phawk ding ka hi kei hi. Hi leh zong Jesu ka tuansak manin ah khasi gam kong tungin, no thupi na sa uh in, ken ka tunga tuangpa thupi ka sa ci hi man. Tua ahih man tuni-in ah thumna nei ni-in ah, it can be a prayer, Topa, ka tungah nong tuan, ka tungah nong tuan khat veivei ken kong liah in, kei deihna bangin ka pai in, maipai loin ka nungkin in ci ei zong maw, kei deihna bangin zong ka pai kha zel in ci ei zong, i thum ding dan, nomau, Pasian in na lungsimah hong phut danin ah thu ngen khawm ni. We are going to have mass prayer.